Bore da, a chroeso i wasanaeth o'r Foreol Weddi Eglwys Dewi Sant ar y pedwerydd Sul yn nhymor y Pasg. Heddiw yw Sul y Bugail Da, a bydd y bregeth y bore 'ma'n canolbwyntio ar beth mae'n olygu i ni ddilyn Iesu, y Bugail Da sydd yn ein hadnabod ni. Hefyd, gan ein bod yn nhymor y Pasg, yn lle canu'r Benedictus arferol, byddwn yn canu emyn mawreddog yr Eglwys, y Te Deum, Ti o Dduw a Folwn. Newyddion braf a ddaeth i'n bro, mwy heiddent gael ei dwyn ar go. Haleluia, haleluia, bod Iesu wedi cario'r du. Caiff carcharorion fynd yn rhydd. Haleluia, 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 haleluia. Mae Iesu Grist o'n hochr ni, fe gollodd ef ei waed yn y llu. Haleluia, haleluia, trwy rinwedd hwn fe'n dwg yn iach, i'r ochr ddraw mewn gronyn bach. Haleluia, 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 haleluia. Fel fenaid bellach cod y ben, mae'r ffordd yn rif i'r nefoedd wen. Haleluia, haleluia, ein holl elynion sydd yn awr, mewn cadwyn gan y brenin mawr. Haleluia, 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 haleluia. Gan fod gennym offeiriad mawr ar du Dduw, gadewch i ni nesáu â chalon gywir mewn llawn hyder ffydd. Garedigion yng Nghrist, yr ydym ym mhresenoldeb y Duw byw a holl gwmpaeni nef, i offrymu iddo, trwy ein Harglwydd Iesu Grist, ein haddoliad a'n mawl a'n diolch, i gynyddu mewn gwir wybodaeth o'i gariad mawr tuag atom, ac i'w ras gael dwyn ffrwyth yn ein bywydau. Yr ydym wedi dod i wrando a derbyn sanctaidd air Duw, i geisio grymusol nerth yr Ysbryd Glân, ac i weddïo drosom ein hunain a thros bawb, fel y derbyniwn y pethau hynny sydd rhaid i ni wrthynt er ein lles a'n daioni. Ond yn gyntaf, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein Tad ei faddeuant a'i dangnefedd. Cyffeswn i Dduw hollalluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, i ni bechu ar feddwl, gair a gweithred. Gadawsom heb eu gwneud y pethau dylasom eu gwneud, a gwnaethom y pethau na ddylasom eu gwneud. Gan hynny, gweddïwn ar i Dduw drugarhau wrthym. Trugarhaed yr hollalluog Dduw wrthym, a maddau ni ein holl bechodau. Gwareded ni oddi wrth bob drwg, a'n cadarnhau a nerthu ym mhob daioni, a'n dwyn i fywyd tragwyddol. Amen. Yr hollalluog Dduw sy'n maddau i bawb sydd yn wir edifeiriol, a drugarhau wrthych, maddau i chwi a'ch gwared oddi wrth eich holl bechodau, eich cadarnhau a'ch cryfhau ym mhob daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Arglwydd agor ein gwefusau, a'n genau a fynega dy foliant. Duw brysia ein cynorthwyo, Arglwydd prysura ein cymorth. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac a bydd yn wastad, yn oes oes oed. Amen. Molwch yr Arglwydd, moliannus fyddo enw'r Arglwydd. Deuwch canwn i'r Arglwydd, am lawenhawn yng Nghymraeg ein iachawdwriaeth. Deuwn ger ei fron ef a diolch, canwn yn y llafar i fo a salmau. Canys yr Arglwydd sydd Dduw mawr, a brenin y mawr ar yr holl dduwiau. Oblegid yn ei law ef y mae gorddynderau'r ddaear, ac efe biau uchelder y mynyddoedd. Y môr sydd eiddo canys efe a'i gwnaeth, a'i ddwylo a luniodd a sychdir. Deuwch a folwn a syrthion i lawr, a gostwng ger bron yr Arglwydd ein gwneuthurwr. Canys efe yw ein Duw ni, a ninnau ei bobl ef a defaid ei borfa. Ef yw os gwrandewch ar ei leferydd, cewch brofi ei nerth. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Daw'r darlleniad bore yma o lyfr y proffwyd Ezekiel. Fel hyn y dywed yr Arglwydd Dduw, Bydda fi fy hunan yn chwilio am fy mhraidd ac yn gofalu amdanynt. Fel y mae bugail yn gofalu am ei braidd gwasgaredig pan fydd yn ei mysg, felly y byddaf innau'n gofalu am fy mhraidd. Byddaf yn eu gwaredu o'r holl fannau lle gwasgarwyd hwy ar ddydd cymylau a thywyllwch. Dygaf hwy allan o fysg y bobloedd, a'u casglu o'r gwledydd, a dod â hwy i'w gwlad eu hunain. Bugeiliaf hwy ar fynyddoedd Israel, ger y nentydd ac yn holl fannau cyfannedd y wlad. Gofalaf amdanynt mewn porfa dda, a bydd uchelfannau mynyddoedd Israel yn dir pori iddynt. Yno, byddant yn gorwedd ar dir pori da ac yn ymborthi ar borfa fras ar fynyddoedd Israel. Byddaf fi fy hun yn bugeilio fy nefaid ac yn eu gwneud iddynt orwedd, medd yr Arglwydd Dduw. Byddaf yn ceisio'r ddafad golledig ac yn dychwelyd y wasgaredig. Byddaf yn rhwymo'r ddolurus ac yn cryfhau'r wan, ond byddaf yn difa'r fras a'r gref. Byddaf yn ei bugeilio â chyfiawnder. Arnat ti y llefa'r holl angylion, y nefoedd a'r holl nerthoedd o'i mewn. Arnat ti y llefa ceriwbiaid a seraffiaid, a lleferydd ddibaid. Sanctaidd, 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 Arglwydd yw y lluoedd, nefoedd a daear, sydd yn llawn o ffogoniant. Gogoneddus côr yr apostolion a ffaldi, moliannus nifer y proffwydi a ffaldi, arferchog lu y merthyron a ffaldi, a'r eglwys lân drwy'r holl fyd a thaddef di. Y tad o anfeidrol fawredd, dy anrhydeddus wir ac unig fab, hefyd yr ysbryd glân y diddanydd. Daw'r darlleniad o'r Efengyl yn ôl Ioan. Myfi yw'r bugail da. Y mae'r bugail da yn rhoi ei einioes dros y defaid. Y mae'r gwas cyflog, nad yw'n fugail nac yn berchen y defaid, yn gweld y blaidd yn dod ac yn gadael y defaid ac yn ffoi, ac y mae'r blaidd yn ei hysglyfio ac yn ei gyrru ar chwâl. Y mae'n ffoi am mai gwas cyflog yw, ac am nad oes ofal arno am y defaid. Myfi yw'r bugail da, yr wyf yn adnabod fy nefaid, am defaid yn fy adnabod i, yn union fel y mae'r tad yn fy adnabod i, a minnau'n adnabod y tad. Ac yr wyf yn rhoi fy einioes dros y defaid. Y mae gennyf ddefaid eraill hefyd nad ydyn yn perthyn i'r gorlan hon. Rhaid i mi ddod â'r rheini i mewn, ac fe wrandawant ar fy llais. Yna bydd un praidd ac un bugail. Y mae'r Tad yn fy ngharu i oherwydd fy mod yn rhoi fy einioes i'w derbyn eilwaith. Nid yw neb yn ei dwyn oddi arnaf, ond myfi ohonof fy hun sy'n ei rhoi. Y mae gennyf hawl i'w rhoi, ac mae gennyf hawl i'w derbyn eilwaith. Hyn a gefais yn orchymyn gan fy nhad. Ti Grist yw brenin y gogoniant, ti yw tragwyddol fab y Tad. Pan gymerais arnat waredu dyn, ni ddiystyrrais dy fri y hwyrif. Pan orchfygais holl nerth angau, agorais deyrnas nef i bawb sy'n credu. Ti sydd yn eistedd ar dy hylaw Duw, yn ogoniant y Tad, yr un yn credu mai tydi, a ddaw yn farnwr arnom. Gan hynny atolygwn i ti gynorthwyo dy weision, a brynaist â'th werthfawr waed, ar iddynt cael eu cyfrif gyda'th saint yn y gogoniant tragwyddol. Arglwydd, cadw dy bobl a bendithiad a etifeddiaeth. Lliwia hwy a dyrchafa hwy yn dragywydd. Einif a byth y clod farwn dydi, ac anrhydefwn dy enw byth ac yn oes oesoedd. Teilwng Arglwydd, ein cadw y dydd hwn yn ddibechod. Arglwydd, trugarha wrthym, trugarha wrthym. Arglwydd arhosed y drugaredd arnom, megis yr un yn ymddiried ynot. Arglwydd ynot yr ymddiriedais, am y gwaradwyfer yn y dragywydd. Credaf yn Nuw Dad holl gyfoethog, creawdwr nef a daear, ac yn Iesu Grist ei unig fab ef, ein harglwydd ni, yr hwn a gaed trwy'r Ysbryd Glân, a aned o Fair Forwyn, a ddioddefodd dan Pontius Peilat, a groeshoeliwyd, a fe farw ac a gladdwyd. Disgynnodd i uffern. Y trydydd dydd y cyfododd o feirw, a esgynnodd i'r nefoedd. Ac y mae'n eistedd ar ddeheulaw Duw Dad holl gyfoethog, oddi yno daw i farnu'r byw a'r meirw. Credaf yn yr Ysbryd Glân, yr Eglwys Lân Gatholig, cymun y saint, maddeuant pechodau, at gyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen. A'r Arglwydd a fo gyda chwi, a chyda th'ysbryd dithau, gweddiwn. Arglwydd drugarha wrthym, Crist drugarha wrthym, Arglwydd drugarha wrthym. Ein Tad, ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled dy deyrnas, gwneler d'ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg. Amen. Arglwydd, dangos dy drugaredd arnom, a chaniatáu ni dy iachawdwriaeth. Gwisg dy weinidogion ag iawnder, a gwna dy ddewis bobl yn llawen. Arglwydd, cadw dy bobl, a bendithiad etifeddiaeth. Arglwydd, cadw'r frenhines, a rhoi uwch anghorwyr ddoethineb. Arglwydd, dyro dangnefedd yn ein dyddiau, ac amddiffyn i byth yn nerthol. Duw, glanha'n calonnau, ac adnewyddu ysbryd uniawn o'n mewn. Dduwiol Dad, a roddaist dy unig fab i fod i ni'r ffordd, y gwirionedd a'r bywyd. Dyro i ni ynddo ef dy geision ffyddlon, dy gaffael yn llawen, a'th feddi'n wasadol, dy di Dduw bythol fendigedig. Amen. Oll alluog Dduw, awdur tangnefedd a charwr cytundeb, d'adnabod sydd yn fywyd tragwyddol a'th wasanaeth yn wir fraint, amddiffyn i dy weision ym mhob rhyw berygl ac adfyd, fel y gallwn, gan ymddiried yn llwyr yn dy nodded di, dy wasanaethu'n ddiofn, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Nefol Dad, a'n cedwaist yn ddihangol hyd ddechrau'r dydd heddiw, amddiffyn i a'th gadarn allu, a chaniatâ na syrthiwn y dydd hwn i unrhyw bechod, na rhedeg i unrhyw berygl, ond bod ein holl weithredoedd wedi eu lliwio wrth dy lywodraeth, i wneud yn wastad yr hyn sy'n gyfiawn yn d'olwg di, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Gadewch i ni weddïo ar Dduw, anfonodd ei fab i fod yn fugail mawr ei ddefaid. Arglwydd Iesu Grist, Ti yw'r bugail da sydd yn rhoi dy fywyd dros dy braidd, sydd yn chwilio amdanom ac yn ein galw wrth ein henwau, ac yn ein harwain i'r gwirionedd. Agor ein clustiau i glywed dy lais yn galw arnom i dy ganlyn di, a thywys ni yn dy ffordd, nid yn ôl ein chwantau ni, ond yn ôl dy ewyllys di, nid yn ôl ein gwendid ni, ond yn ôl dy gryfder di, yr hwn sy'n byw ac yn teyrnasu gyda'r Tad a'r Ysbryd Glân, yn un Duw, yn oes oesoedd. Amen. Heddiw, wrth i ni weddio dros yr eglwys, gweddiwn yn arbennig dros bawb sydd â gofal bugeiliol am eraill oddi mewn i deulu ffydd. Trwy ein gofal amdanom ein gilydd, boed i ni adeiladu bywyd yr eglwys, fel y gallwn fod yn gorlan ddiogel i bawb sydd yn ceisio Crist. Gweddiwn dros esgobion, offeiriaid a diaconiaid, iddynt fod yn fugeiliaid ffyddlon i'r rhai ymddiriedwyd i'w gofal o dan Iesu Grist, y pen bugail. Holl alluog a thragwyddol Dduw, y llywodraethir ac y sancteiddir holl gorff yr eglwys gan dy ysbryd. Derbyn ein gweddïau dros bob ystâd o ddynion yn dy eglwys sanctaidd, fel y gall pob aelod ohoni yn ei alwedigaeth a'i weinidogaeth, dy wasanaethu di'n gywir ac yn dduwiol, trwy ein Harglwydd a'n Hiachawdwr, Iesu Grist. Amen. Wrth i ni feddwl am waith bugeiliol yr eglwys, cofiwn yn arbennig heddiw bawb sy'n paratoi ar gyfer y weinidogaeth. Gweddiwn dros waith a throfa Padarn Sant, dros yr ymgeiswyr i'r weinidogaeth leig ac ordeiniedig, y tiwtoriaid a phawb sy'n gweithio yno. Holl alluog Dduw, rhoddwr pob dawn daionus, a osodaist yn dy ragluniaeth amryw raddau o weinidogion yn dy eglwys. Dyro dy ras i'r rhai a elwir i unrhyw swydd ynddi, ac felly cyflawna hwynt a diniweidrwydd buchedd, fel y gwasanaethant ger dy fron, er gogoniant dy enw a lles dy eglwys, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Yn yr un modd gweddiwn dros bawb sydd yn llywodraethu gwledydd y byd, a chyda chymaint o anghydraddoldeb ac anhegwch yn ein byd, gweddiwn dros bawb sy'n gweithio am fyd tecach, byd lle mae adnoddau ac arbenigedd yn cael eu rhannu'n gyfartal, byd lle mae'r grymus yn gwrando ar lef y tlawd, a chymorth a gofal yn cael eu rhoi'n rhadlon ac yn ddi-rwgnach. Holl alluog Dduw, ffynhonnell pob meddwl wirionedd a hedd, ennyn yng nghalon pob un wir gariad at heddwch, ac o'th ddoethineb pur a heddychlon, arwain y rhai sy'n ymgynghori dros genhedloedd y byd, fel yr hyrwyddir dy deyrnas mewn tangnefedd, nes llenwi'r ddaear â gwybodaeth o'th gariad, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Ac ar Sul y bugail da, gweddiwn dros fugeiliaid heddiw, a'i gwaith nid yn unig o ofalu ar ôl y defaid, ond hefyd yn ei gwaith o ofalu am y tirwedd a'r greadigaeth a'i cyfraniad i'w cymunedau. Holl alluog Dduw, a fendithiais dy ddaear fel y byddai'n ffrwythlon, a dwyn yn helaeth yr hyn sy'n angenrheidiol at gynnal bywyd dyn. Llwydda, ni erfyniwn arnat, lafur pawb sy'n trin y tir, a dyro'r fath dymorau dywydd tymhoraidd, fel y gallwn gasglu ffrwythau'r ddaear a llawenhau byth yn dy ddaioni, er moliant i'th enw sanctaidd, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Ac yn olaf, gweddiwn dros bawb sy'n dioddef mewn corff, meddwl neu ysbryd. Ac mewn ysbaid o dawelwch, gweddiwn dros y rheini sydd wedi gofyn am ein gweddïau. Hollalluog a thragwyddol Dduw, cysur y rhai sy'n drist a nerth y sawl sy'n dioddef. Caniatáu weddïau dy blant sy'n llefain yn eu hembydrwydd ddyfod atat, ac i bob enaid sy'n drallodus rho dosturi, rho ryddhad, rho adnewyddiad, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Dduw'r heddwch, cynorthwya ni fynegi'r hyn sydd yn wir, i ddymuno'r hyn sydd iawn, i ymhyfrydu yn yr hyn sydd bur, i lawenhau yn yr hyn sydd hardd, ac i geisio'r hyn sy'n ganmoladwy. Gad i ni weld dy fod ti'n ein hamgylchynu a'th dangnefedd o ddydd i ddydd, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. A dwedwn gyda'n gilydd eiriau'r gras. Gras ein Harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân a fo gyda ni oll, byth bythoedd. Amen. Dilynaf y Michael trwy foes, er amarch a gwradwy fy byd, a dygaf ei ddirmyg a'i groes, gan dynnu'r nefoedd o hyd. Mi rodiaf trwy gymorth ei ras, a llwybr ac erfo efe, nid rhafef os gwawdwyr y gwas, cans gwawd gafodd Arglwydd y nef. Nid oes arnaf gwilydd o'r groes, ei groes yw fy nghoron o hyd, ei fywyd yw gwared ar oes, fy ngheidwad a'm prynodd mor fryd. Dioddefodd ar adwydd a phoen, ar fellyff ar Galfaria fryn, fan radef yw canlyn yr oen, yr oen a ddioddefodd fel hyn. Mae fi yw'r bugail da, a rwyf yn adnabod fy nefaid am defaid yn fy adnabod i. Y bedwaredd adnod ar ddeg o'r ddegfed bennod o'r Efengyl yn ôl Sant Ioan. Mae rhywbeth yn hynod o gyfarwydd a chysurus yng ngeiriau Iesu, mae fi yw'r bugail da. O blith holl alwedigaethau bywyd, mae bod yn fugail yn un o'r rhai hynaf, dwi'n siŵr. Cyn gynted ag y dysgodd dyn sut i ddofi anifeiliaid a'u cadw, daeth yr angen i ofalu amdanynt. Does dim gwahaniaeth i ba rhan o'r byd yr ewch chi. Lle bynnag y mae amaeth, fe ddowch chi o hyd i fugeiliaid yn gofalu am eu praidd. Wrth gwrs, dros y canrifoedd ac o fewn gwahanol ddiwylliannau, mae'r ffordd y mae'r bugail yn cyflawni ei alwedigaeth wedi newid ac mae'n amrywio. Ond yn ei hanfod, mae'r alwedigaeth a'r gwaith wedi aros yn union yr un fath, sef gofalu am y praidd. Beth yw'r ffon a'r ci defaid, y quad bike, y cafn trochi, y gwellau, y ffald a'r sied wyna, ond pethau sy'n cynorthwyo'r bugail i gyflawni ei waith o ofalu am ei braidd. Mae'n anodd i ni beidio â dwyn i gof ddarlun o fugail wrth ei waith heddiw, pan feddyliwn ni am y testun sydd gennym o dan sylw y bore yma. Mae'n olygfa ddigon cyffredin i ni. Does dim angen i ni fynd yn bell o Gaerdydd yr adeg hon o'r flwyddyn cyn i ni ddod ar draws cae o ddefaid a'i ŵyn yn prancio. Fel y mae'r bugail yn ffigwr digon cyfarwydd i ni heddiw, felly hefyd yr oedd yng nghyfnod Iesu. Wrth iddo gyfeirio ato ei hun fel y bugail da, yr oedd Iesu yn defnyddio delwedd oedd yn gyfarwydd i'w wrandawyr, a hefyd delwedd oedd â'i gwreiddiau'n ddwfn yn hanes pobl Dduw yn yr Hen Destament. Yn fynych yn yr Hen Destament, fel yn ein darlleniad o lyfr y proffwyd Ezekiel y bore yma, fe gawn y berthynas rhwng Duw a'i bobl yn cael ei disgrifio yn nhermau y berthynas rhwng bugail a'i braidd. Yn y disgrifiad o'r perberthynas hon, fe welwn ni yn union beth yw natur y gofal sydd gan Dduw am ei bobl. Nid gofal goddefol sydd yma, ond Duw ei hun yn cymryd y camau angenrheidiol a phriodol i chwilio am ei braidd a gwaredu'r defaid o'r holl fannau lle y gwasgarwyd hwy. Ar wahân, ar goll ac yn wasgaredig, mae'r defaid mewn mwy o berygl o fod yn ysglyfaeth i anifeiliaid gwylltion, neu mewn perygl o grwydro i'r anialwch a llwgu oherwydd diffyg dŵr ac ymborth digonol. Gwaith y bugail oedd cadw'r praidd gyda'i gilydd er mwyn ei diogelu a'i harwain at borfeydd gwelltog. Bugeiliaf hwy ar fynyddoedd Israel ger y nentydd ac yn holl fannau cyfannedd y wlad, hynny yw y mannau lle mae'r tir yn dda a'r borfa'n fras, a lle mae'r praidd yn gallu ffynnu. Mae cadernid diflino yn perthyn i ofal y bugail. Ond gyda'r cadernid diflino, fe welwn ni hefyd yn y darlun a gawn gan y proffwyd Ezekiel dynerwch yng ngofal y bugail. Wedi chwilio am y ddafad golledig, wedi dychwelyd y wasgaredig, bydd y bugail yn rhwymo'r ddolurus ac yn cryfhau'r wan. I'r bugail, y mae pob un o'r defaid yn werthfawr, pob un yn unigryw, pob un a'i anghenion ei hun, a'r bugail yn tendio ar bob un yn ei thro. Mae'r bugail da yn gwybod mai y ddafad unigol sy'n gwneud y praidd, ac wrth golli un, y mae'r praidd cyfan yn dlotach o'r herwydd. Dyna yw bwrba byrdwn neges Iesu wrthym yn nameg y ddafad golledig. Mae'r bugail yn y ddameg honno yn gadael y 99 i chwilio er am yr un yr aeth ar gyfer goll, am ei bod yr un mor werthfawr â'r gweddill yn ei olwg. Nid oes tawelwch meddwl i'r bugail da, nes bod pob un o'r defaid yn ddiogel a'r praidd yn gyflawn. Wrth ystyried y darlun o'r bugail a gawn yn llyfr y proffwyd Ezekiel, ni ddylwn ni anwybyddu chwaith yr elfen o weinyddu cyfiawnder sy'n perthyn i ofael y bugail. Nid oes modd gofalu yn gywir heb gyfiawnder. Cyfiawnder sydd yn sicrhau bod pob aelod o'r praidd yn cael chwarae teg ac nad oes un yn gormesu'r llall. Efallai darlun mwyaf adnabyddus a gawn i o Dduw fel y bugail yn yr Hen Destament yw yr un yn y drydedd salm ar hugain, yr arglwydd yw fy mugail, ni bydd eisiau arnaf. Yma yn y salm hon, cawn y pwyslais ar y bugail sydd yn ein harwain. Rydym yn hen gyfarwydd â gweld bugeiliaid yn crynhoi ac yn corlannu defaid, neu yn ei gyrru gyda'i cŵn o un cae i'r llall. Ond yn y salm hon, cawn ddarlun i'r gwrthwyneb. Nid ei gyrru na'i corlannu y mae'r bugail yma, ond yn ei tywys a'i harwain. A dyma i ni ddarlun o'r bugail sy'n mynd o flaen y praidd, a'r defaid yn ei ddilyn lle bynnag y mae'n mynd. Nid yw'r bugail yn gorfodi'r defaid, nid oes rhaid iddo. Y mae'r defaid yn ei adnabod ac yn ymddiried ynddo, ac oherwydd ei fod yn ei hadnabod, y maent yn barod i'w ganlyn. Yn yr hen fyd, byddai'r bugail yn treulio'r dydd a'r nos gyda'i braidd, ac yn ei gwarchod ac yn ei harwain, hyd yn oed pan byddai'n rhaid teithio trwy'r ddyffryn tywyll du, y bugail fydde'n mynd yn gyntaf, a chyda'i wialen a'i ffon yn gwneud y ffordd yn ddiogel gan arwain ei braidd trwy'r dyffryn du a pheryglus yn ddianaf. Salm sy'n dweud wrthym am bwysigrwydd adnabod ac yn ymddiried yw'r drydedd salm ar hugain, adnabod ac ymddiried yn yr Arglwydd sydd yn fugail i ni. Dim ond wrth ei adnabod ef ac ymddiried ynddo ef, y byddwn ni'n wirioneddol barod i'w ganlyn ef i ba le bynnag y mae'n ein harwain ni. Nid yw hynny'n hawdd bob tro, ond fe allwn ni fod yn sicr, lle bynnag y mae daioni, lle bynnag y mae trugaredd, lle bynnag y mae cyfiawnder, yna y mae'r bugail da wedi ein tywys. Wedi ystyried ychydig o'r darlun cyfoethog o Dduw fel bugail ei bobl yn yr Hen Destament, fe welwn ni mor gyfoethog o ystyr oedd geiriau Iesu pan ddywedodd, Myfi yw'r bugail da. A chan adeiladu ar y darlun a geir yn yr Hen Destament, fe welwn ni Iesu'n pwysleisio'r gofal cadarn diflino y mae'r bugail da yn ei roi. Mae Iesu'n cymharu'r bugail da â'r gwas cyflog. Swydd yn unig yw gofalu am y defaid i'r gwas cyflog. Nid yw'r defaid yn golygu mwy iddo na'i fara menyn, ac felly nid yw'n gwneud yr ymdrech i ddod i adnabod y praidd. A phan ddaw anawsterau neu heriau y mae'r gwas cyflog yn dianc, gan adael y praidd yn ddiymgeledd ac yn ddiarweiniad i gael ei gyrru ar chwâl gan amgylchiadau. Ond nid felly Iesu y bugail da. Y mae'n adnabod ei braidd, ac y mae ei braidd yn ei adnabod ef, ac yn ymddiried ynddo. Cymaint yw ei ofal cadarn diflino am y defaid, nes ei fod yn barod i roi ei einioes drostynt, oherwydd bod pob un yn werthfawr yn ei olwg. A phan feddyliwn ni am Iesu'r bugail da, fe wyddom nad siarad gwag oedd ei eiriau. Dangosodd ei ofal a'i gariad tuag at ei braidd trwy farw ar groesbren. Pan ddaeth ei awr, arhosodd Iesu'n gadarn yn erbyn y blaidd er mwyn i amddiffyn ei braidd. Wynebodd yr angau ar groes ac aeth y bugail da trwy'r dyffryn tywyll du, a chyfododd Duw ef ar fore'r trydydd dydd, fel y gallwn ninnau ymddiried ynddo fel ein bugail da ni, a'i adnabod ef yn waredwr, a'i ganlyn ef a llawn hyder ffydd i ba le bynnag yr arweinia ef ni. Oherwydd, meddai Iesu, myfi yw'r bugail da, yr wyf yn adnabod fy nefaid, a'm defaid yn fy adnabod i. Amen. Y bugail mwyn o'r nef a ddaeth i lawr i geisio braidd trwy'r erchyll angel mawr ei fywyd roes yn aberth yn ei lle a'i crwydrad hwy fi alwyd arno fe. O'm crwydrad o paradwys daeth i'm hôl, yn dirion iawn fe'm cludodd yn ei gôl. Nid oes awyr ond ef y bugail mawr, a faint fy nghrwydrannu hyd yn awr. Ei hyfryd lais fe'm harwain yn y blaen, cydymaith ydyw yn y dŵr a'r tân, rhag pob rhyw ddrwg yn nyffryn angau du. Pwy arall fydd yn nodded i myfi? Araf i drefau hyfryd gorlan y fri, ni chrwydra mwy oddiwrth a mi gael ci, wrth gofio'r daith a'i holl ffyddlondeb ef, mi seiniau glod i entyrch ef yn nef. Gweddïwn am fendith Duw. Bydded i Dduw tangnefedd, a ddig yn ôl oddi wrth y meirw ein Harglwydd Iesu Grist, bugail mawr y defaid, trwy waed y cyfamod tragwyddol, eich cymhwyso â phob daioni, er mwyn i chwi wneud ei ewyllys ef. A bendith Duw hollalluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, a fo'n eich plith ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen.